Hingað er komin Njörður P. Njörvík, prófessor. Sæll vert þú. Þú hefur verið að skrifa greinar í blöð já, Ísland, kreppuna, lýðræðið og í rauninni er kannski eitthvað sem að maður staldra við fyrst er að þú segir beinlega að Ísland sé ekki lýðveldi. Hvað áttu við með þessu? Já, það kemur nú í næstu málsgrein. Íslandi er flokksveldi. Í því felst að framkvæmdavaldið og í rauninni örfáir stjórnmálamenn, stjórnmálaforingjar og sölsaði undir svo öll völd og setja annað úr skorðum. Alþingi er orðin afgjörðastofnun fyrir framkvæmdavaldið. Mér að segja virðist svo miskosti í sumum tilvikum að skipan dómara sem geðþótt á ákvörðun framkvæmdavalds. Framkvæmdavaldið gleypir allt saman. Já. Það er ekki lýðveldi. Framkvæmdavaldið á að þiggja völd sín frá Alþingi. Alþingi er æðsta stofnun þjóðarinnar, eða réttar sagt á að vera það. En hún er það ekki í reynd. Og það má kannski segja að það sé alþingismönnum sjálfum að kenna. En ég sé ekki að þjóðin í heildsynni beri mikla virðingu fyrir Alþingi núna og þú verður líka að held ég að samþykja það að endanleg ábyrgð á hruni efnahagslífsins hvílir á Alþingi. Já. Sem hefur leyft framkvæmdarvaldinu að hegða þessi svona, sem hefur leyft fjárklæframönnum að hegða þessi svona. Er þetta eitthvað sem á sig langa sögu, langan aðdraganda? Hefur þetta alltaf verið svona eða hefur þetta versnað? Þetta hefur stóru versnað. Ég hef stundum bent á það. Þegar þú horfir yfir þingsalinn, hvernig sætaskipan er. Framkvæmdavaldi situr í heiðursæti á löggjafaþingi. Getur þú bent mér á eitthvað annað þjóðþingi í heiminum það sem svona er? Já. Getur það? Nei, ég bara man það núna fyrir jólin, þá var, fekk Alþingi fjárlögin sendi í pósti og samþykkti það þau á þremur dögum með eitthvað svo leiðis. Já. Og þannig var þetta gert. En er þetta flokksræði sem að þú talar ég meina, kannski að þú útlistir þetta aðeins nánar fyrir, hvernig það hefur tekið völdin? Hvernig það hefur tekið völdin? Ég veit ekki hvernig það hefur tekið völdin. Ég veit að hvernig það lýsir sér? Já, það lýsir sér til dæmis í því að tveir menn lýsa yfir stuðningi við ólöglega innrás í framandi ríki, þannig að spyrja kongaði best. Já. Hvernig er það hægt að þannig að Alþingi samþykkir slíkt? Hvernig er það hægt? Hvernig er hægt að leggja niður heilt sjúkrahús á þessar landlæknir við um það? Ég skil þetta ekki. Nei. Þetta er ekki lýðveldi. En hvað þurfum við að gera? Er þetta endurskapa íslenskt lýðveldið? Þurfum við að gera það? Við þurfum að stofna nýtt lýðveldi. Nýtt lýðveldi? Já, við þurfum að fara í fótspor Frakka. Og veist að Frakka stofnaði sitt fimmta lýðveldi þegar Charles de Gaulle kom til valda. Já. Við þurfum að stofna nýtt lýðveldi og við þurfum að semja nýja stjórnarskrá frá byrjun. Og við þurfum að tryggja viðreisn Alþingis. Þannig að Alþingi sé í reynd æðsta stofnun þjóðarinnar. Já. Og mín hugmynd er svo til að mynda. Í nágrannalöndum okkar, eins og Svíþjóð í Finnlandi, þá gengur forseti þings næstur þjóðhöfðinga mannvirðingum. Hvernig er þetta hér? Forseti þings er maður sem hefur misst ráðherra embætti. Er þetta ekki aðferð framkvæmdarvaldsins til að sýna Alþingi lítilsvirðingu? Já. Hvernig væri að forseti þingsins væri þjóðkjörinn. Og síðan held ég að við ættum að taka upp finnska kerfið, þar að segja þú kýst einn mann og bara einn mann, allir frambjöðundir allra flokka hafa ákveðið númer sem er dregið svo kýstu einn mann og hann dregur aðra sína flokksmenn með sér. Með þessum móti getur flokkur ekki raðað á lista. Nei. Síðan tel ég að það er nú að fækka þingmannum, en ekkert óskaplega mikið, þetta getur verið kannski 49 eða 41, einn eða eitthvað þess að þar. Og að þeir mættu ekki gegnum einum öðrum störfum með þingstörfum.
mættu ekki sitja í nefndum stjórnum að ráðum utan þings. Nei. Sama krafa og gerð til hæstaréttardómara. Og ég tel að þingmenn eigi að hafa sömu laun og hæstaréttardómara. Og enga aðstoðamenn. Nei. Og þeir mig ekki vera ráðherrar. Þeir mig ekki vera ráðherrar. Nei. Og ráðherrar séu hvað bara utan úr saman. Nei, já sko, nei, ekki endilega. En ef að þingmaður verður ráðherra, þá segir hann af sér þingmenn sko. Já. Ekki bara víkur og stundarsætir. Heldur eins og núna í Bandaríkjunum. Já. Hillary Clinton var að segja af sér þingsæti. Það tel ég þegar ég verið hér. Já. Síðan þeir eru búið að kjósa þennan forseta þingsins og þingið. Þá er það forseti þingsins sem felur einhverjum samkvæmt úrslitum kostninga að mynda ríkisstjórn. Og hann þarf þá ekkert að nota þingmenn í sína ríkisstjórn frekar en hann kýs eða hans flokkur. Já. Ég held að þetta ætti að tryggja að minnskosti miklu betur vald þingsins. Annað íslenska lýðveldið? Já. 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 Að því verið beinlega lýst yfir eða þarf menn fari í þá stjórnarskrávinnu að búa til nýja stjórnarskrá fyrir annað íslenska lýðveldið? Ekki þeir. Já. Menn, stjórnlagar þing. Ég held að staðan sé núna svo alvarleg, held ég, Egill, fyrir gjöðu, að að þjóðin muni ekki láta að bjóða sér þetta miklu lengur. Nei. Til dæmis þess að framkoma heilbrigðisráðherra núna. Og þjóðin getur kannski farið að neita að hlýða stjórnvöldum. Hvað gerist þá? Þá verður hér öngþveiti og glundroði og þá getur orðið jarðvegur fyrir lýðskrumara. Ég held að réttast væri að leysa þingið upp, ríkisstjórnarleiðinni völd, skipuður þið neyðarstjórn til bráðabirða til 12 eða 16 mánuði. Og henni væri falið annars vegar að gera upp fortíðina. Já. Ég get ekki séð að sömu menn og bera ábyrgð á hruninu eða rannsakaðu. Og hins vegar eigi þessi neyðarstjórn að semja nýja stjórnarskrá. Já. Og þá stjórnarskrá eigi síðan að bera upp á næsta ári. Já. Undir þjóðaratkvæði. Já. Og þegar það, sú stjórnarskrá hefur verið samþykkt, þá sé kosið nýtt þing eftir henni. Já. En ertu ekki hræddur þetta fari í hitt farið, að það verði kosið aftur og það verði sömu flokkar í boði og sömu menn í boði? Og... Var það ekki gamli Karl Marx sem sagði valdamestina gerir allt sem hann getur til þess valda völdum? Já. En þjóðin verður að standa gegn því. En þú nefnir lýðskrumara, hefur áhyggjur af því að þetta getur verið, ástandið núna getur verið farvegur fyrir lýðskrumara? Já, við höfum það annars staðar frá. Já. Við höfum reynslu því. Af hverju komst Jörg Haider til valda? Af hverju komst Karl Hagen í Nóri? Af hverju? Það er á grundvelli fordóma og óöryggis og ótta og grundróða. Já. Því skildi það ekki geta gerst hér. Já. En eins og segir, ég bara spyr, þetta eru róttækar og kröftugar hugmyndir sem þú ert að boða. Hefurðu trú á því að þetta gæti gerst svona? Já, það gæti gerst, já. Því skildi ekki geta gerst. Já. Ef við hugsum allt okkar kerfi, allt okkar stjórnkerfi upp á nýtt. Já. Ég sko, nú er tækifæri til þess. Og ekki bara tækifæri, heldur nauðsyn. Að við spyrjum okkur hvers konar þjóðfélag, hvers konar stjórnskipun viljum við hafa. Já. Við höfum prófað frjálshyggjuna og við vitum hvert hún hefur skilað okkur. Já. Allt sem hefur byggst á henni er hrunið. Þá verðum við að finna nýja leið. Já. Og það verður ekki gert nema að fara og kanna undirstöður þjóðfélagsins. Ekki með einhverjum smá tilfærslum hér og þar. Það skilur engu. Og það er náttúrulega þessum stjórnmálamennir vilja. Já. Og við höfum náttúrulega haft valdakerfi sem að byggir á stjórnmálamennum og svo afskaplega nánum tengslum þegar við, eða ráðandi afla við þetta svo kallaða viðskiptalíf. Þetta er einhvern veginn verið svona eins og... En sjáðu nú stöðun í dag. Já. Og sjáðu leiðtoga ríkisstjórnar hennar. Hvað boðar þessi leitu í okkur? Hver er framtíðarsýn? Hvað vill hann?
Veitum við eitthvað um það? Nei. Einhver stefna? Ég tók eftir til þess að bæði Sarkozy í Frakklandi, hann talar að það þurfa að byggja nýjan kapitalisma sem sé siðrætin kapitalismi, ég veit ekki hvað maður á að taka mikið mark á því, en svo horfa maður náttúrulega líklega á Obama í Bandaríkjunum, hvort hann boðar. En þannig þó einhver framtíðasýn, vonandi. Hér engin framtíðasýn að því ég fæ skilið. Nei. Njörður, við þurfum vist að klára þetta. Þakkaði fyrir að koma í þáttinn, við erum aftur á dagskrá fyrir að viku liðinni.